pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti ka anuman. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay aktibiyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita, kat naggapo kini pagayam Edwin, iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti surat ni Edwin. Dear Lady L, naimbag nga oras mo. Naawisak mo ta nagsurat ita programam, takayat ko ngay binglay ti padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Saan ka nataar wano makuna anataraki Lady L, nga madumot ti naggusto kanya kababae, gapu kano iti kinasingput ko, kat may saditan ni bakit ko. Ngam ti panawan katagbaliw Lady L, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Adda ka matgayaman bakit? Papapanamay ang inal daw. Masapol ka di pa yung ibaga? Uwan natap na amukmat na niya ti mapaspasamak ditan. Diskumpiyado ka kadi kanyak, Edwin? Saan mat bakit? Ngam no mabalin ko ma, saan ka unay nga agkararwar? Tapno mabantayam ti anak ta. Ado nga min ti trabaho. Kasi taglaba, agaw awir. Aglako aktupay lang di tayo ti barbecue, ganda dumapay. Jak maagwantaan ta aduunay. Agrek-reklamo ka kadi? Saan mat? Kaya't ko laeng, amakitinulong ka. Para mo't lang iti pagsayaatan tang agasawa. Ken pagsayaatan ti anak ta. Kasla na sakit tinaka mo ajak makatulong diti balaya. Tapno ammom, rumrumwarak tagkit-kitak iti panggadak anasayaat. Awan mat, kat saan ko nabasol dayta? Sige, bayam nga rudan. Lipatan mo tinaibagak. Pasensya ka no nasahir ko teriknam. Inton maminsan, san kan asumanao no rumwarak?
Aday, tikas di pa nagsungsungbat kan panagrasrason ti asawam Edwin. Kilgaam mo sag paminsan Uray siyak ti inana, jak ayunan tikas jay nga ugali na. Jakayat nga agriri kami nanang. Tanapatag kanyak ni Tessie. Ngamarwam nukas jay barok. Kunamlan balasang. No sa dino la ditan ti pagpaspasyaran na. Idinto taas si kati kanayon mo't kagtrabaho. Di ka makataltal na. Madi atikas jay. Kababain paikit din kadagiti dadakkel mao no maamuan da akas ti aramid jay asawam. Sa anak mo't nga agibagbaga kadagiti dadakkel ko nanang. Ken maanusak ta asawak. Pasaray chismisin ti karuba. Gapo iti aramid na. Ay, sa bagay, chismis laang matkit dia. Ngem awan kas iti agridam barok. Tapno malapdan ti anyaman asaan anasaya at amapasamak. Adda ka di amuyo asaan anasaya at amapaspasamak nanang. Awan matkit dia. Sige nanang. Tay sa ganak manan dagiti lakok a barbecue. Ala nga rod, tulungan kan. Taas sadot mo't nga menjay asawa. Ado tinagorder kanya kiti itlog. Iso si kapay lang ti makamoy ti panaglako iti barbecue, bakit? Anya? Ay, jak lakit di kayo ti masasukan dita. Ado ti tapo kada asok dita igid ti kalsada. Jak ngamin mapaggiddan ti aramidag. Sayang mo ti malakwan iti barbecue. Sapay na pigsamat. Makaaduta no tinulong ta. Daytan tumat ngamin tinaramid mo ang negosyo. Iso ngamin tinakita ka na pigsa. Sayang ka talaga no mabaybayan ta. Isong agtinulong ta kuma, bakit? Jak lakit di kayat. Ala, siya nga rudan taglako iti barbecue. Tasikan ti mangitulod ka dagiti order dagiti sukik. Apoy asyak manan. Awan la kadimatan ti kayat mo, bakit? Makamu ka ngaminan tani. Adapay papanak. Kababain mo't iti gayam ko no paayak iti awis na. Sapay mano atawan adi kam nagkita. Kat itala nga agawis manan. Iso ang mapanak. Kasta ti arami ti asawak Lady L. Patpatgek launay, iso ajak kayat pasakitan, wano jak kayat nga geriri kami. Ado ti sayang gusang amang mangko, asabalin ti aramiden ti asawa. Ngam gapo ta inayat ko iti kastaunay, nagtalo kakarot kan kuana, nga oray na aramid nanti ng lipot kanyak iti naminsan. Nagkarimat kit diya di nanulitan ti amin. Iso ang nagsubling arot ti panagtalag ko, iti asawa. Kat iti naminsan. Rabi ngem awan pa'y jay asawam Edwin. Amang ano'y miyanan iti balay ti gayem na, nanang. Anya, ay madi ati kasta. Adda asawa ken anak na, ken adamot balaya pagawidan na. Apay ngay asan nga agawid. Kita emet aday ta asawam barawk, amang ano agmilmilagrumutan. Anya ti kayat yu asawan, nanang. Ado nga ro don ti mangmangeg, asan anasayat ang mapaspasamak, maipapan ken kuana. Ken ti, ay na, ay jak amaw, makaamu kan iti asawam. Ay, unay. Papay nga takas siya di ibagbaga ni nanang. Diyak kaya tagpanunot iti dakes kontra iti asawak. Gusto amin na sayang kusang tatang. No kasta. Nabayagan ni amok tatang. Ngam ikaklang ni Tessie iti gundaway ng agbabawi kan agbaliw. Ha? Ngam awan matlat ta. Isupa iti nauyong kanyak.
nakasabsabrak nagsasao. Anya nga ron ti planom ita barok. Kasaritak ni Tessie itinalapat inton sumangpet. Dayta ti kasayaatan anak ko. Sapay kuma ta makapagtepel ka kat saan mo adiswan ti asawam. Dinto mapasamak day tatatang. Lepasan mi ta amin. Noon niya talaga ti kayat na. Urnusen niyo ti amin. Panak ko nakatsana na maurnos tatang. Ngam di ka agdanag. Jak to pulos dangran ni Tessie. Kasaritak lang iti maudi agundaway. Barang makaamiris ka nagbalbaliw. Oh, apay kasta ti panangkitam kanya. Siyak tagsaludsod no nagturungam. Apay akasta ka kanyak. Apay asaan ka amap nagkanyak. Pues, gaputa kasta ti saludsod mo kanya. Ibagak ti gapuna. Apay asaan ka amap nagkanyak. Gaputa awanan ti serbim kanya. Saan kan nga ayatan? Nagsakit matan ti panagsasaong Tessie. Anya ka di tinagkurangakan ka. Apay na iturod na kalinoko. Apay na iturod na kaliniputan. Gapo, tanao maakon ken ka. Anya pa'y ti damagam? Dayta ka di ti rason no apay nga insukatnak. Aklonak! Awan ti may panakkel ko ken ka. Nagturod ka matan. Di mo man la pinanunod ti regrigat ka mang saksakat iti pamilyata. Di mo man la pinanunod ti marakrak ka pamilyata. Di mo man la pinanunod ti anak ta. Awanan ti adu pa'y asao. No kayat mon ti pumanaw di ti balay, mabalin mon ti pumanaw. Tangay amo mo ti amin. Anya pa'y lati orayam. Kasta lang ti kalaka ti amin kan ka, Tessie. Awan ti mabalin ko ta saan ka matan nga iayatan. Kan saan ka mabalin nga ipanakkel iti sabali at tao. Amom dayta, tamakita met ti langam. Anya. Si kalangarudan ti naglalaki. Si kapay tadaganas ng agiyab kasi nagkakasakit. Apay akas ti palpalakam mo kanyang, Tessie. Ay, makauma ka. Agdesisyon ka no kaano ka pumanaw ditoy. Lalabos tararamidam kanyak. Pagpabawyam da ito yung naramid mo. Diyak to pulos pagbabawyan. Ngamin, naragsakak iti sidong tinangisukatakken ka. Nagsarita kami iti anak yo, nanang. Kat, naurnos yu ka din ti amin. Nalpasan di pangadang na. Apay tesay, anya aya ti pangedeng mau. Damagan nyo pa'y laang. Imbaga na lang arudan analpasan. Ti kayat mi maamuan kinitatang yaw kat no naurnos yun ti bagbagiyaw. Agdan nadan iti lalaki na, nanang. Tatang. Jak anamungan dayta, Tessie. Ay uray siyak Diyak umanugaw. Awan di mabalin tayo, nanang. Tatang. Day tati kayat na. Banag apagpabawyan nanto. Lady L, kasla nagtupak ti langit kaniyak. Idi inaklon ni Tessie nga adda lalaki na. Kat si papanakkel pa'y anangaklon iti dayta. Linais naggapo iti kinamarigrigat ko. Kan linais na pa'y tilangak.
Narigat akadan na ti babae nga awanin apulos ti panagayat na iti asawa na Lady L. Iso nga ingkad deng kumatan nga idarom, tapno mabalod da adwa iti lalaki na. Ngam kinasarita dakdag iti dadakkel na, ajak lakuman idardarom, takaasi kano ti anak ni amaawanan iti ina, numabalodan ti inana. Napakigtutan nga rod ni Tessie, idinaamuan na nagdarumak Lady L. Nagbaliw nga rod daytoy, ngam nayuman kon iti barangay, ti maipapan iti parikot ko. Apay ngay ada kami kinitatang mo ti pangisangitam iti dayta. Isangit mo ije asawam alinukom. Mariknak, no kasanaw ti kasakit ti marikrik na ni Dwayne. Amom ti say, no sa balila na itang asawa. Amang no kinabil-kabil na kan, no pinatay na ka pa yan. Nakasingsing pa ta asawam. Agam, linaw kong pahilaan. Nakagaggagat. Awan ti makunamon iti dayta. Nana. Inuray mo pa ilang amin akastoy mo ti pagtungpalan ti amay. Agpakawan ka ni ti asawam. Saan ang tatang? Nanang. Jakon kasapulan ti panagpakawan na. Tawan mo't lang ti serbite amin. Nala, pagsaritaan yung tonday tay di barangay hall. Kat no di yung maurnos ti bagbagiyo di tasangon ni kapitan ay kat awan lat amukon anak kaw. Urnusin niyo, Tisay. Tapno saan kayo amabalod itilalakim? Ita't nangagantayon ti reklamo ken rason ti tunggal may sakata kayo. Padasan tayong ornusan daytoy. Narigat kag sinangagasawa. Kasi lang ti anak yo. Ken narigat ti mabalod. Nakamiris akon kapitan. Kan nagbabawyak batan ti amin. Isa pa kawanan nagkumati asawa. Di nakawagan ni ta asawa. Tadan sa baling asawa. Edwin, bakawanan nagkuma. Ang pangasim. Diyos ti pagkidawam iti pamakawan. Sana siya. Nakitawa ko ni di pamakawan ni di Diyos. Si kalaangan di saan pa yan ang pakawan kanyag. Napakawan kan. E di pala. Ngam kaya't kayo pagnakman ita asawa. Si katiligal nga asawa, Edwin. Wan. Ngam saan ka anap nagkanya. Tamarigay kataklaan. Kanlaadak. Idinto tatikabit mo kat nakatartaraki. May panakal iti si bubukal alumo. Siya kat maibabain kay tintero alumong. No makita kang maamuan da siya ka asawa. Isang nasaysayat numapan ka ni tayan ti lalaki. Katagdan na kayo na duway ti pagbalutan. Kaya siya nakuha, Edwin. Di nagpaibalod. Mga baruanan ta kuma. Saan? Kabailak tagbiya kasi siya. Kabailak nga isa kat ti masakbayan danak ko. Tasi ka nga inakat irresponsable. Day tala nagragrag sakta amom iti sidong ti sabali a lalaki. Agparin to mga kitisangom, Edwin. Kaya siya na. Di nagpaibalod. Sa nabali a may balod ka, takaduam mo't ti lalaki. Kaya siya na. Tangay sa nanornos ti parikutyo dito'y barangay hall, mayuling arod ti darong. Ket no saan lang tangag ti pangedeng ni Edwin, agsaga-saga na kailangan na doa tese, talaga mabalod kayo iti lalaki.
Edwin, Barok. Talaga ka di adimon kaya't ang maurnos ti amin iti nagbautan yung agasawa. Mano agon daway a pinanggap ko nga ornusen. Ngam ti anak yu ti madi. Ay nga, Puray ko la isangit. Ngam awan na pulos ti mariknak nga asin na kanyak. Ay, saan to met nagtaltal na di Tesay? Kan si babasol lang arudan. Isupay lang amen tinatangsay. Rinugitan na ti ulo kiti namidwa. Napakawan ko. Ngam anya ti inaramid na. Barok. Arig na nga iniwan na ti barukong ko. Nagsakit. Di pala naglunit ti sugat agapuanan na. Ngam inulit na nga iniwan ti barukong ko. Edwin, Barok. Nagsakit, nanang. Maasya na kinitesay. Agsangsangit latan. Ay, apay no kwa. No, yatras mo ti darum mo, Barok. Kat mga barwanan kayaw. Ipagpagapumla kumamutin iti basipay nga anak yaw. Lading itak, nanang. Mano apakpakaasi. Akagindan di panagarubos tilwak. Ngamat at dali na isnak. Inururumanag. Sakit ti ulo da ito anak pasamak. Agapuanan ti anak ta. Awan to man apulos ti denggan na. Nakatangtangkan ti ulo na. Kan nakatangtang siya. Lakay. No dilawan, wano isurong, kagura na ka. Awan ti kaya na. Sa ita, agsangit-sangit akasta. Nagbabawian na mutin. Wen, naladawan. Maawatan kayo, nanang. Tatang, Barok. yung lading itak kayo mga. Tanalpasan ti pangandag ko. Kat saanin amabaliwan pa ay. Masya na kiti katugangak a babae. Taison ti makipakpakaasi kanya. Ngam talaga anatangken ti pangedeng ko iti day di aguntaway, Lady L. Inaramid ko ti amin. Tapno maurnos laeng ti dinadael na a relasyon wenno estado mi. Ngam awan tinagbanagan ti amin. Iso nga ingkedeng ko a talaga nga idarom. Tapno agnagem da iti lalaki na. Saan ko matsiguro apakabasulan day di pangedeng ko, Lady L. Awanen ti makunana kanya. Tapulos ajak diniswan ni Tessie nga oray nagpasol. Nasaksakit pa ngam tinagbat tinaramid na kanya. Insang sangit kong ingkarkararag ti panagbaliw na. Ngam ad-adda a pinili na ti takas ngam kinaimpag. Iso asagrapen na nga ro ti bunga ti aramid na. Kasmay sa amang ipatpatag nga asawa, pinilit ko nga awaten dagiti pagkurkurangan na. Ngam, talaga anapunuan ako, Lady L. Di na maibaga nga awan ti puso ken konsensyak, taami na pan nakaawat kat impaay ko ken kuana. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyamanak itingkay panangurnos, kan panangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Edwin, iti probinsya, ti Isabela. May saan nakarimrimon nga aramid ti panakikamalala. Idi ununana, uburen da wenno batuen dati tao aman nakikamalala nga aging ka iti mauyos ti anges na kas panusa iti naaramid na. No para kanyak, Edwin, husto lang tinaramid mo tapno maipaayan iti pagnakman ti asawam.
Ta saan lang na minsan ngay naramid na? No kitaan tinagduma, kat kasla pamalas laang tinaramid mo. Kapo iti naaramid na abasol kan ka. Ngam no para kanyak, saan lang nga pamalas, no di kat tulong mo pa'y daytakan kuana, tapno maya dayo iti dakas nga aramid. Tababaan iti panangidarum mo, mabalin nga idyan na matan ti madi nga aramid na. Mabalin na put dendan ti relasyon da iti kamalala na. Kasla insuro mon ti asawam, amang talikod iti dakas nga aramid na. Kat mabalin aday tapay ti agbalin adalan, tapno itultuloy nan ti agbaliw. Kat di nan talyawan, wenno ulitan ti nakarimrimon, apanang rugrugit na iti matrimonyo yo. Alakastan, Edwin, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika. J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na imbag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nakiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!